Africa Content TV. Ase dada ló dání yẹ òrèrè máa lójú kan. Kàkà gbọ́dọ̀ yẹ kú sípò kàwọn ṣe kójú ìsọ̀nfẹ̀ máa gbọ́. Mo ti kọrin púpọ̀ sẹ́yìn. Mo kàyé fárígò òun yẹ tàkàrà lẹ́sẹ̀. Káwọn olóka tó wà ló fi dáta àti òrò sí. Orin yẹn kò yọ pọ̀lọpọ̀ ìtàn. Ó tó mú sí igun gbélé ayé títí igbó ọ̀gbọ̀n wa wò igbó rí ìbínú ayé àkàlà náà ó gbélé ayé títí ó Saheed àkàlà ọ̀gbọ̀n wa wò àkàlà rí ìbínú ayé ṣùgbọ́n kárọ̀ọ́nù ká tó wà lórí dátà àti òòlù sí. Ìyẹn ni wá tọ́mọ bá ti wù láti kékeré gbogbo lákàtà òbí rẹ̀ àdìbárakú. Ìwà tọ́mọ bá ti wù láti kékeré bí ó gbà kàtà òbí rẹ̀ àdìbárakú. Tọ́lá ọmọdé ṣe fi sílẹ̀ láti kékeré torí pé ìwà bàbá wù ló máa fẹ́ máa kọ́. Ọmọdé ṣe fi sílẹ̀ láti kékeré torí pé òun ìyá kan ló máa fẹ́ máa rán. Bùnmi bá jẹ́ ní táwọn ayé mọ̀ lálákíkanjú kó fi káwọn ọkọ̀ lè lálákíkanjú. Bùnmi bá jẹ́ ní táwọn ayé mọ̀ lálákíkanjú kó fi káwọn ọkọ̀ lè lálákíkanjú. Lọ́jà ń sọ pé bọ́bí òbí kíta ẹ̀rù mi sí mi bámọ̀ wíwá kíwà apádà ká bámọ̀ tọmọ bá dìdàkúdà. Bọ́bí òbí kíta bámọ̀ wíwá kíwà apádà ká bámọ̀ tọmọ bá dìdàkúdà. Káfọ́ wá ya para mọ́mọ́ kò má súnwọ̀n. Bọ́bí òbí kíta bámọ̀ wíwá kíwà apádà ká bámọ̀ tọmọ bá dìdàkúdà. Bọ́bí òbí kíta bámọ̀ wíwá kíwà apádà ká bámọ̀ tọmọ bá dìdàkúdà.
Osupa láti bá tí mo ti mọ̀ báyìí ló máa ń dàgbò gan ni mo ti gbìyànjú àti ga èèyàn tiraka kò lè ga. Láti bá tí mo ti mọ̀ báyìí ló máa ń dàgbò gan ni mo ti gbìyànjú àti ga èèyàn tiraka kò lè ga. Wọ́n sì lẹ́bẹ̀ẹ́ èèyàn tiraka kò lè ga ibi tí mo wà lánàá wọ́n ní ibi tí mo wà lẹ́ ibi tí mo wọ́n ní mo tún bá yàrá ńlá láti bá tí mo ti mọ̀ báyìí ló máa ń dàgbò gan ni mo ti gbìyànjú àti ga èèyàn tiraka kò lè ga. Láti gbà tí mo ti mọ̀ èyí ló máa ń dàkú gan ni mo ti gbìyànjú àti ga èèyàn tí lápá kò lè ga. Téèyàn bá ń wẹsẹ̀ àwúre kó má sùn sábẹ́ òrùlé tó bá sùn sábẹ́ kò ní lélẹ́rẹ́ ọ̀hún bá. Láti gbà tí mo ti mọ̀ èyí ló máa ń dàkú gan ni mo ti gbìyànjú àti ga èèyàn tí lápá kò lè ga. Láti gbà tí mo ti mọ̀ èyí ló máa ń dàkú gan ni mo ti gbìyànjú àti ga èèyàn tí lápá kò lè ga. There's a good musician that is very fabulous.